particular coordinate plane. So, I'm sure you know, this line is called the x-axis. This line is the y-axis. What do we call the point in the middle? Well, it's 0, but there's a special name for that point. You know? It's called the origin. Origin. So we can identify particular points in this plane. This would be referred to as an ordered pair. So the first value represents x, and the second value represents y. So that's called an ordered pair, an x and y value. Alright, so the equation of a line is going to be written like that. So A, B, and C are numbers. I will give you an example in a moment. But X and Y represent the X and Y value. So, for example, 2x plus 3y minus 4 equals 0 is an equation of a line. Okay? So we don't know where that line is yet, but it's an equation of a line somewhere in that diagram. So one question would be, does the point 2, 0 lie on this line? Does the point 2, 0 lie on this line? Yes or no? Is the answer. So we're asking for a yes or no answer.
So if you're asked that question, 2 represents the x value, and 0 represents the y value. So to answer yes or no, we have to put x as 2 and y 0, and just see whether that equals 0. So let's try. So 2 times 2, 3 times 0 minus 4. That's 4 plus 0 minus 4 equals 0. So the answer is, in this case, yes, it does lie on the line.เนี่ยไม่ยากเราไม่ว่าแค่นั้นเอง2 5 4ถูกไหม3คือ3และ0แล้วก็ลบ4มาใส่0นี่แต่ในนั้นมันแก้ไม่ได้มันก็เลยต้องอยู่ค้างนั่นแหละรู้เรื่องด้วยเหรอNext question ห้องนี้โง่อีกคนนึงคณิตศาสตร์นี่ชอบมากSame equation. Second question is, ตั้งใจฟังอย่าเล่นiPad แท็บเล็ตอีก does this line cross Where is this line the อยู่ที่ไหน axis?ตัวนี้มันคือคูณหมดเลยใช่ไหมเราต้องเอาไว้ Where คูณ does ทั้ง the 2 line คูณ cross x 2 the คูณ x 4อันนี้ต้องคูณ x 2ไล่บวกเนี่ย มันรวมกัน ก็ไม่ใช่ก็2คูณ x กับ2คูณ4 How แล้วบวก about บวกกันไม่ได้ ใช่แล้วบวกทำหน้าที่อะไร บวกกันWhere does this line cross When a line crosses the x-axis, such as that, that's crossing the x-axis here, right? But what can we say about this point? แล้วก็เอามาบวกกันมันจะได้2วงเล็บ We don't know the x value, เขียนตรงไหนดีวะ but what is the y value? ไม่ได้เรียนมา But what is the value of y when this 2 4 crosses 8เนี่ย x-axis? มันก็บวกกันตรงเนี้ยเครื่องหมายจะอยู่อย่างนี้ So we don't know x, but we know that y is 0 when it crosses the x-axis. Zero ถ้าอย่างนี้คือบวกใช่ไหม So if that's our equation, ถูกโอ้โหเก่ง let's แค่นี้แหละ see what happens. So 2x plus 3 times 0, the value of y, ที่ไม่เข้าใจเนี่ย minus 4. เมื่อวานให้อาจารย์สิริพงศ์สอนจาก So 2x หลัก minus สอนได้ไหม 4. หมดเลยสอนได้หมดเลย เขาเก่ง So can we solve this now? So 2x equals 4. X equals 2. So that means that the line แค่สม crosses การ the x-axis at the point สามไปไหนกัน 0. 3ลงเริ่ม0ไม่ได้ ได้0นะ ทำไม 0ถึง3แล้วล่ะ เอาไม่3คูณ0หรอ 3กับ0ก็เหมือนกัน 3คูณ0ได้หรอ 0 ก็หรอ3คูณ0ไม่ได้3หรอ Now that has got a special คุณบ้า name. That point is called the x. มึงตั้งใจฟังเลยฮะแล้วมึงจะเห็น
x ง่ายกว่า OS อีก intercept. ง่ายกว่าอะไรนะ OS อีก ไม่ใช่แนวกูเลย That means where a line crosses the x axis. แล้วหารสองไปเลย X อ๋อย้ายสองเอง ส่งข้างสมการส่งข้างสอง แก้สมการ แต่ว่าสองมาจากไหนวะ Another question is, where does the line cross the y axis? Where does the line cross the y axis? How do you think we will answer that question? x y ตรงไหนวะ x สองy No. no It's going to cross the y-axis. What is the value of x อัน when นี้ it สองอาจ crosses จะ the หา y-axis? y ไปอยู่เว แล้วหา x ก่อน Zero. มันเป็นกฎล่ะ สี่แล้วฮะ But Come we on, don't x know what the value of y is. Right? อ๋ออันบนหน้า x ก่อนอัน So บนหน้า let's y put that into Oh, look up, our Ken. equation. เป็นกราฟ ถูก โอ้โห โหเป๊ะเวอร์ ตายแน่กูเลยนี่กูเรียนใหม่แน่ ได้ So if x is 0, we're now trying to solve for y. So we have 0, we've got 3y minus 4 equals 0. 3y equals 4. So y is equal to 4 over 3. เฮ้ย So the answer to this question อ๋อ is that it crosses the y-axis at 0 and 4 over 3. เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยว x มันได้ศูนย์ใช่ไหมได้ศูนย์เหรอวะ x มันได้สอง เออ So remember, we use the term x-intercept where it crosses the x-axis. What do you think is the special term given to where it crosses the y-axis? Yeah? ว่า Intercept. Y-intercept. ว่า intercept แปลว่าอะไร So if you have an equation of a line, we can calculate the x-intercept intercept and the y-intercept in this way. ข้างล่างจะไม่ทันเลยเผ็ดอ่ะอ๋อ yes การทำฐานยังไม่ได้ ฮะ Okay, the next Contact, one right? here ทำฐานกันเมื่อไหร่วันนี้ไงวันนี้คิดกันยังวันนี้เรียกประชุมอะทุกฐานทุกแกน is the slope of a line. เฮ้ยปีเตอร์ไม่ไหวแล้ว Slope of a line. So let's ไปไหน suppose แล้วเนี่ย we have 2 points. 1, 2, and 3, 4. Do you know the word slope? Slope is the amount it goes up, like this. Right? So ฉัน เรื่องนี้น่าจะ slope สนุก increases อันนี้ส in นุก this way. ตรงไหนวะ So this is a very steep, high slope. This is a very low slope. นี่ไง So how do I calculate the slope of this line? แล้วก็สนุกนี่ไม่ดีคุณจะจบเอง How do I calculate the slope เข้าใจง่าย of the นะ line? เป๊ะมากก็เนี่ย Well, the slope of the เขาเรียก line, ว่าสโลปถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย slope you think of it in this way. And in English, in this distance, so the amount that it's
increased, the amount that it's gone up, is called the rise. rise That's the amount that it's gone up. And this value, so the amount that you've gone across, is called the run. Right? So how much have you gone across and how much have you gone up? So the two นั่น things. And very simply, the slope เล่นเยอะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง is เล่นมาละ the ล้าน amount you've gone up, ล้าน which is the rise, divided by the amount that you've gone across, which is the run. นึก สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว So, for any 2 points, บอกว่าอ่านหนังสือไม่ทัน the difference between the y values is the rise, and the difference between the x values is the run. So in this case, what do we have? So in What this is the case, rise? that's not between the these case 2 นี้ points? so it is can อ๋ออย่างนี้ What is the rise between these 2 ดังนั้นใน points? กรณีนี้ใช่ไหม In this case, the 2 points are 1, 2, This 3, 4. เห็นเด้อ Right? So what is ทา the เวียน rise in this เรียน case? ไม่รู้เรื่องที่ทาเวียน is can 4 minus 2. Right? 4 minus 2 is the rise. And what is the run in this case? How much have we got across? 3 minus 1. So in this Q example, minus 1 the slope is 2 over 2, which of course is โอเค 1. เรียนยังไง And that means that it's gone up the same amount การที่ you've มัน gone เข้า ไอ้เนี่ยมันต้องได้หนึ่งสื่อแต่เรียกว่าสายอะไรนะ slope สโลป นี่เข้าแคลคูลัส เข้าแล้วเนี่ย เข้าแล้ว เข้าตั้งแต่รู้ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ได้ปะ อืม What about if we had นี่ยังชัปเตอร์สูง ชัปเตอร์สูตรอยู่นี่แหละ ชัปเตอร์สูงมันปรับไม่ได้ okay, that's my alarm, but I'm going to do one more example. อะไรนะ ฝึกเวลา What ปลุ about ก if we ในการ had ปลุกพลัง 1, แปลว่าปลุก 2, เขาหมด and ชั่วโมงเลยแล้ว ก็ 5, 6? Can you calculate the เรียน slope? แน่ ใช่ ใช่ไหม อืม So what would that be? The rise is what? The y values. 6 minus 2. ชื่อ The run is 5 minus 1. So that all. So same thing. So that's that example. What about one more? ต้องได้หนึ่งเป็นลบอ่ะ yes What about in that case? 1, 2 is 1 point, and 3 and negative 4 is another point. So what's the slope? So the difference in the y values is 2 minus negative 4, and the difference in the x values is Negative. 1 minus 3. ทุย ห่างกัน So 2 minus negative 4 is 6, 6 and 1 minus 3 2 negative 2.
2. negative 2 So หรือ that's negative 3 3. So notice that in the first ทำไมได้เป็นลบ example, สาม อันนี้ this งง is a มันมี positive ลบ4นะง slope, ง goes up. ทำไมเป็นลบสาม In the ลบ second เป็นบวกใช่ไหม example, อะไร it's ล a บเป็นบวก negative ก็เอา slope 2ไปหาร6ได้ going down. ลบเป็นบวกเลย Alright? เอ้า So given 2 ใช่ points ไปขีด on the สอง line, บวก we สี่ can เป็นหก easily calculate the Any questions? สโลว์ไม่มีปัญหา Alright, so we'll take งั้น a 15 ก็เป็นหนึ่งตลอดก็ไม่ใช่ดิ break. ไม่เป็นความจริงใช่ไหม What's the, I don't know the time. ใช่เพราะว่าดูดิมีนี่นะ ใช่ครับแล้ว Oh, so come back at 11 a.m. to continue. 11 o'clock. ที่กี่โมงแล้ว Alright? Thank you. 11 o'clock มาที่นี่พักเบรก